Sudah nang masa di London. Jadi songon i ma, molo dung adong na laos sipasahaton muna tu hami amangboru, nunga mangkadari tu hami. Jadi, horas do. Oke, di hita. Dongan-dongan tubu, dongan-dongan tubu, dongan-dongan tubu, dongan-dongan tubu. Taruhi, ya, bulan ini. Jadi, jadi. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata na mangalehon ari na uli di hita sahat tu sore. Sai di ari na mangihut. Amanta Debata ma na manjalo pasupasu na di hita. Tarlumobi di hita na naeng marhula-hula. Asa dapot hita na marhula-hula di hita. Raja nami, raja bolon. Dison roha ni parngoluon Raja Sitorus. I ma na naeng marhula-hula di hita. Dison adong huboan hami parguru ni sipanganon. Raja nami, raja bolon. Di hata ni parguru sipanganon. I ma na tinggal 100 Purba i. Na sian hami Pasaribu na mangkatai, na pertama i. I ma na batuangku. Samping gang SMP 2 ma i, anak boru Purba. Olo, si Raya, Raya Usaha. Nang sepunguan atau tuan. Penasehat, penasehat siap, siap, siap. Jadi parjolo mauliate puji-pujian ma tongtong tapasahat tu Tuhanta. Di na denggan ni basana, betul ma tongtong mamasu-masu hita. Tongtong hita di bagasan hahipason dohot na marlas ni roha. Di ari na uli, di bulan na denggan tolu, nunga tung mate sangap hami raja ni amangboru. Marhite naung dipasahat hamuna tu hami juduk-juduk sipanganon, juhut na marsaudara na marniah-niah. Asa bagot do na marhajo, duhut do na marrobean. Horas ma hami na manganhon hula-hulamu. Tung ganda ma di hamu Raja Sitorus na mangalean. Dison pe tutu di las ni roha nami. Hupasahat hami tu hamu dengke simudurudur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Tung pe na boi tarpasahat hami holan lompan mangan amangboru. Marhite tangan nami mangido tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tong sauduran hamu tu duhut dapotan pangga-pangga na lomak, sauduran hamu tu toran dapot muna na tio. Asa titi na tinopa holong das tu ruma. Odi so sadia dengke simudurudur, dengke sitio-tio, dengke sahat na boi tarpasahat hami sian hami marga Sinabutar. Asi roha ni Debata sai godang ma artina sonang. Sahat solu tu logu tu bontean di Tigaras, sahat ma tong hita leleng mangolu. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi boti ma, jalan hita ma na muda.